зайти больше людей внутрь, потому что нам треба показать, что шмат белорусов зараз находится у Беларуси, не могут ничего робить, потому что хунта захватила власть и не хочет отдавать. Попрошу больше людей зайти внутрь. Добро пожаловать домой, ребят. Зараз я, калі ласка, прашу усіх гледачоў, калі вы хочаце пабачыць гэты перформанс, абысці вакол яго і не стаяць толькі тут, таму што гэта будзе з усіх сторон, гэта 3D перформанс. Таму, калі ласка, падыходзьце сюды бліжэй і здымайце, калі ласка, і распавядайце ў соцсетках пра яго, калі ласка. Гэта вельмі, вельмі важна. Białoruś wciąż istnieje. Od prawie 2 lat znajdują się pod okupacją. Jest to państwo, w którym wszyscy ministrowie i dyrektorzy są zawodowymi wojskowymi, w większości przypadków po studiach wojskowych w Rosji. Jest to państwo, w którym dosłownie nie ma już pracy. To państwo, w którym ogromna liczba ludzi została zwolniona za niegłosowanie na Łukaszenkę. Przebywa tu prawie 2000 więźniów politycznych, z których część żyje w więzieniach w nieludzkich warunkach, a część jest oznaczona żółtą metką na więziennym mundurze jako szczególnie trudni. Nie ma tu sprawiedliwego sądu, a wielu siedzi przez rok bez procesu lub dochodzenia. Od protestów w 2020 roku tysiące ludzi było torturowanych, a niektórzy nadal są torturowani i bici podczas porwań. Dziesiątki zabitych i zaginionych. Znamy nazwiska osób zaangażowanych w zabójstwa, ale są one pod ochroną reżimu przestępczego. Nikt nie został ukarany. Co więcej, są nawet nagradzani. Strona z żartami na temat Łukaszenki jest uznana przez reżim za formację ekstremistyczną. Prawie wszystkie kanały w Telegramie i niezależne media w Białorusi są uznawane za materiały ekstremistyczne. Działacze polityczni, organizatorzy akcji protestacyjnych zostali uznani za terrorystów. Wśród nich są matki wielu dzieci i studenci. Teraz Białoruś planuje wprowadzić karę śmierci za próby terroryzmu, to znaczy legalizować egzekucję wyżej wymienionych osób. Teraz na ulicach policji oficjalnie wolno zabijać ludzi bronią palną. Wcześniej też było to możliwe, ale nieoficjalnie. Terror państwowy szerzy się wszędzie. Jeśli wyjdziesz z domu w czerwono-białych ubraniach, trafisz do więzienia. Jeśli powiesz nie wojnie, trafisz do więzienia. Jeśli zażądasz procesu, by mordercy dostali sprawiedliwą karę za swoje przestępstwa, trafisz do więzienia. Jeśli bronisz swojego podwórka, swojego domu, swojej rodziny,
może zostać zabity. Białoruś wciąż istnieje. Państwo Łukaszenki przekształciło je w obóz koncentracyjny. Ten obóz zaczyna się 200 kilometrów od ciebie. Co z tym zrobić? Białoruś wciąż istnieje. Od prawie 2 lat znajduje się pod okupacją. Jest to państwo, w którym wszyscy ministrowie i dyrektorzy są zawodowymi wojskowymi. W większości przypadków po studiach wojskowych w Rosji. Jest to państwo, w którym dosłownie nie ma już prasy. To państwo, w którym ogromna liczba ludzi została zwolniona za niegłosowanie na Łukaszenkę. Przebywa tu prawie 2000 więźniów politycznych, z których część żyje w więzieniach w nieludzkich warunkach, a część jest oznaczona żółtą metką na więziennym mundurze jako szczególnie trudny. Nie ma tu sprawiedliwego sądu, a wielu siedzi przez rok bez procesu lub dochodzenia. Od protestów w 2020 roku tysiące ludzi było torturowanych, a niektórzy nadal są torturowani i bici podczas porwań. Dziesiątki zabitych i zaginionych. Znamy nazwiska osób zaangażowanych w zabójstwa, ale są one pod ochroną reżimu przestępczego. Nikt nie został ukarany. Co więcej, są nawet nagradzani. Strona z żartami na temat Łukaszenki jest uznana przez reżim za formację ekstremistyczną. Prawie wszystkie kanały w Telegramie i niezależne media w Białorusi są uznawane za materiały ekstremistyczne. Działacze polityczni, organizatorzy akcji protestacyjnych zostali uznani za terrorystów. Wśród nich są matki wielu dzieci i studenci. Teraz Białoruś planuje wprowadzić karę śmierci za próby terroryzmu, to znaczy legalizować egzekucję wyżej wymienionych osób. Teraz na ulicach policji oficjalnie